Dans un village situé au pied des collines africaines, au cœur d'une vaste savane où le soleil dorait chaque brin d'herbe, vivait une jeune femme nommée Zola. Son nom, qui signifiait « paix », lui avait été donné à la naissance parce que, même alors, sa présence avait calmé les tempêtes du ciel. En grandissant, Zola devint non seulement une femme de grande sagesse et de bonté, mais aussi la plus belle femme du village, et peut-être même des villages alentours. Sa beauté était légendaire. Les anciens du village disaient qu'elle était bénie par les esprits de la nature, car ses traits étaient aussi doux que la brise qui souffle doucement à l'aube, et ses yeux, profonds et mystérieux, brillaient comme les étoiles dans le ciel nocturne. Sa peau était aussi éclatante que le soleil, et ses longs cheveux noirs, épais et lustrés, tombaient en cascade autour de son visage. Mais, malgré sa beauté, Zola ne se laissait jamais emporter par la vanité. Elle savait que l'apparence n'était qu'un aspect éphémère de la vie. Les hommes du village, et même de régions lointaines, faisaient la queue pour la courtiser. Chaque jour, de riches marchands, des guerriers forts et même des chefs de village arrivaient, les bras chargés de cadeaux, des bijoux en or et en perles, des tissus précieux, des animaux exotiques. Certains proposaient de lui construire des maisons somptueuses, d'autres lui promettaient des richesses incalculables. Mais Zola, bien que reconnaissante de ses gestes, restait indifférente. Aucun de ces hommes ne semblait véritablement voir qui elle était à l'intérieur. Ils étaient aveuglés par sa beauté extérieure, et cela la laissait vide. Zola rêvait d'un amour authentique, d'un amour qui transcenderait l'apparence et qui verrait la femme qu'elle était vraiment, son cœur, son esprit, ses pensées profondes. Mais elle ne savait pas encore si cet amour existait pour elle. Pendant ce temps, les femmes du village la regardaient avec admiration, mais aussi un brin de jalousie. Elle se demandait ce que cela pouvait être de porter un tel fardeau de beauté, car Zola, malgré son apparence, semblait parfois seule. Un jour, un homme du nom de Kofi arriva au village. Il n'était pas riche, ni célèbre. En fait, il venait d'un village éloigné, près de grandes montagnes, où la vie était simple et dure. Kofi n'était pas un homme imposant par sa stature ou son apparence, mais il avait une présence calme et une aura de confiance qui le distinguait. Ce qui rendait Kofi spécial, c'était son regard, un regard qui voyait au-delà de la surface des choses. Il était connu dans son village pour sa sagesse, bien qu'il soit encore jeune, et pour sa capacité à lire dans les cœurs des gens. Lorsque Kofi arriva dans le village de Zola, il avait entendu parler d'elle, bien sûr. Tout le monde dans les environs parlait de la beauté incomparable de cette femme, et beaucoup d'hommes lui avaient même conseillé de tenter sa chance. Mais Kofi n'était pas venu pour la beauté de Zola. Ce qui l'avait intrigué, c'étaient les rumeurs disant que, malgré son apparence, elle était une femme de grande profondeur et de bonté, une femme qui avait bien plus à offrir que ce que les yeux pouvaient voir. Le premier jour où il la vit, Kofi fut frappé par sa beauté, mais il fut encore plus impressionné par la lumière intérieure qu'elle semblait dégager. Au lieu de la courtiser comme tous les autres, Kofi prit un chemin différent. Il ne lui apporta pas de cadeaux extravagants, ni ne chercha à impressionner avec des paroles flatteuses. Au lieu de cela, il s'approcha d'elle avec simplicité et humilité. Il engagea la conversation, non pas pour la séduire, mais pour la connaître vraiment. Kofi et Zola commencèrent à passer du temps ensemble, discutant sous les grands arbres du village ou marchant le long de la rivière. Ils parlaient de tout et de rien, mais leur conversation allait souvent vers des sujets profonds, la vie, la nature, le destin, et les rêves que chacun portait dans son cœur. Kofi écoutait toujours attentivement, avec un respect sincère pour les opinions et les pensées de Zola. Pour la première fois de sa vie, elle se sentait vue, vraiment vue, non pas pour son apparence, mais pour son âme. Au fil des semaines, Zola se rendit compte qu'elle avait trouvé ce qu'elle cherchait depuis longtemps, quelqu'un qui aimait son être intérieur, quelqu'un qui ne cherchait pas à la posséder, mais à la comprendre. Kofi n'était pas riche en biens matériels, mais il était riche en esprit et en cœur, et c'était cette richesse-là qui fit tomber Zola amoureuse de lui. Le jour où Kofi demanda la main de Zola, le village tout entier fut surpris. Comment la plus belle femme du village, celle qui pouvait avoir n'importe quel homme, avait-elle choisi un simple étranger sans fortune ni titre? Mais Zola savait que l'amour ne se mesurait pas à ces choses. Elle savait que l'amour de Kofi était pur et vrai, et c'était tout ce qu'elle avait toujours désiré. Le mariage eut lieu sous un grand manguier, un symbole de prospérité et de bonheur dans la culture du village. Les invités, vêtus de leurs plus beaux habits traditionnels, dansaient et chantaient pour célébrer l'union.
Le couple, rayonnant de bonheur, échangeait leurs vœux dans une simplicité qui reflétait la pureté de leur amour. Ce jour-là, Zola n'était pas seulement la plus belle femme du village, elle était aussi la plus aimée, car elle avait trouvé un amour authentique, un amour qui, à l'image du manguier, allait s'épanouir et porter des fruits pour les années à venir.